Antiprasa bukong barani goron na itokja Tripurani busa rolai pumani kopir saja Ani yarung krakke thangwi tongo hao belai kaham tor jakte chung saja Rachar jiwa habugra rok habugra cawi tongma Lai buma slaimanya mukumu ya parkolang jak chung saja Nirmahal ni tuino kanilay bumarang chak nino kung buitong mano punuko Ujayan tano yung makaisarang chak nilay bumakok tuma Jorani bago'y sumaitang gui punuko Ani yarong nilay bumahui sukagwi manyabo Ani bubukao swijak tui fly amol rum ni chati hai chungja Iprasani ko tumakai borbay konteng girja Tokorang bayro capja Antiprasa I am proud Kotatay kubay buka bay Buka ni panbay te buka patalbay Kurang jak twing yarang bay Antiprasa bebak lang mani Rang mabay ang sao Tripura ke anino kani kani tong tay Hamjak matong mani Emang tong mani Tripurani nai tok mabelay wana masincha Abo kaisa chung sajak chukani hayung ma Taitei harung sambu barbay kupulung Ani tanirang chak ni tong tay Kokborok kokani kani kuna tok kok tay Asuk kwa changjak te hamjak mabay rujak Rigi na irisa surang mati akan witi prajo goron asok na itok Aboti prasani kung chukma joto ni bukao rucap mumbai kanang ma Ani dopani yarung yo na isibui na iba Abo belai katung matei chung sa chajak ti prasani kok tumarok belai keno koto Kok chamte kotal harang chak nilay bumaro Abo busuk kubuy tay kuchu Ang tiprasa I am proud Patar tay kubuy bukabay Buka ni panbay tay buka patalbay Purong jak twiri ni arumbay Ang tiprasa bebang mangani Rang mababi ang sao Tripura ke anino kani kani tong tay Hamjak matong mani Dangdu chong preng sarinda Wakrap bo ani rucap mung rokbay tamjak Kasrang mabay kero chap mung rajap jak Abo belay keno kuna tok kamjak Ma belay keno kutang kurungjak Rucap di temo sani tiprasani rucap mung bay kuna tok Tiprasani lay bumako kay bay Joto tamung ni korang bay chini buka kuchangjak Kok borok rucap mung kaysa tiprasani hamjak mabay kurungjak Triprasani tong mung tei rucap mung roka bodo pani sini mung kop tang kop tuma Asuk kuna tok kaborang chak mislay sekaha Antiprasa I am proud Kotatay kubay bukabay Buka ni panbay tei buka patalbay Kurang jak twini yarang bay Antiprasa bebak lang mani Rang mabay ang sao Tripura ke anino kani kani tong tay Hamjak matong mani Emang tong mani Ang chao budok chakhui musodeng te penghui Abo asuk potok chamung tong tok mabay belay kak changjak May mi awang bangwi wak bahan musodeng bahay mo tomjak Tok mani bay buka tong tok jak Abo buka rucap jak Bebak chamung asuk kubuy tiprasani chamung Kaysa hamjak mabay kurungjak Tripurani bukao hamjak mate kakchang matong mani Ani tiprasani rukto mani paketo nai Joto yang babay ang norucap mung norucap na Ang tiprasawang mano kunchuk na yani
ko tinikutar holong Ray masay mani kok tumatay Tripura ni rangchak mol brum brum mani sak ni kok tumani thay bong tung Joto yap ribay ang ohaw no tongay Piprasani sumay tong rok na bagian Yarong kura kani buka biyog jak Ang tiprasa